Kolay gelsin İlker Bey. Teşekkürler. Gene ne ediyorsun İlker'im? Nereye ne yapıyorsun? Çıkıyorsun duvarlara. He. Tatile beraber gelsin aşağı diye. Şu ne? Çirkin mi oldu ya? Nasıl? Odun düzelsek güzel olur abi. Odunların ölçtü mü boyunu? Ya ondan sonra. Şuradaki odunları alalım buraya da. Evet. Şurada şeyler. Gelen odunu yukarı koyarız. Bununla nazar olsun diye dışarı çakacaktım, içeri çakmışım. Nazar olsun diye mi? He. Nazar değmez de öyle. Güzel olur. Hadi kolay gelsin bakalım. Temizliyor Bunu düz. yaptım da. Şuraya çakacağım yukarı. Şurayı temizleyelim. Göster mi? Gösterdim. Odunlar alacağız oradan, orası düzgün. Evet. Aslında orada hava rüzgarlı oldu mu kahvemi alıp da içiyordum. Ben sana kahve yapayım mı diyecektim. Oo ne kadar güzel oldu. Vallahi. Ben sana bakayım ondan sonra. Sen onu yap da ben zaten kahve yapacağım, bulaşıkları yerle. Ben bugün tembellikteyim. Anneler günü bugün. Ne diyorsun? Evet. Yavrularımdan ayrı boynum bükük kaldı. Şey diyecektim sana, şunlar maşallahlık oldu ha. Şu salatalıklar. Aferin maşallah. Ay kuzularım. Annesi onlara güzel güzel. Maşallah maşallah. Ya içeri alma. Terazide değil ama olsun. Teraziye aldın mı? İçeri almayacağım hani terazide değil. Ha. Şuyla değil. Ya biraz bakalım. Şu dibi kurtarsın odun koyacağım mı? Onda zaten bir şey yapmayacağız. Sadece odunları düzleyeceksin. Üstüne de raf yapabiliriz ha. Dediğim gibi o kadar önemli değil. Onun üstüne de bir şeyler dizeriz. Bizim işimiz belli olmaz. Ne? Ha doğru. Laf yapayım üstüne. Ve üstüne de saksıları düzeriz. Aklıma gelmedi. Biz hemen buluruz. O zaman şurayı düzelteyim. Şuradan sonrasını şey yapayım. Saksıları koyarsın. Tahta Evet. var mı bilmiyorum bakın. Var orada tahtalar. Aa, iş çıkarttın ama güzel fikir. Yani bana sor. Evet evet. Atarsın şuradan. Şuraya da odun koysak. Evet. En azından 3-4 tane. Bakayım orada şeyim vardı. Ama ortada orayı bir tarafı kapatabilirsin. Orada kalasım vardı. Bakayım ondan yapayım. Bakarsın. Güzel güzel. Kahvemi Tamam. yap ben de sana bak. Tamam. Hadi kolay gelsin. Görüşürük. Aa, güzel oldu. Nasıl şekil? Ha, teraziye alıyorsun. Gelişini bile terazi güzel değil. Tamam. Eder beni hasta. Kim der? Gören. Niye? Doğru almadın. Yan olmuşlar o. Doğukan gördü öyle ama. Örümcek arkası geziyor. Nerede? Çok da büyük. Ay yaptın mı? Eline sağlık. Evet öyle mi? Evet güzel oldu. Odunlar, şöminenin odunları. Bak. Dedim ya, ortada de kalmaz. Fazla saksılarımız var. Küçük saksılar içine koydum onu. Ay iyi oldu. Lazım Boş oldu. orası ya bir kapı boş. Şimdi şuradan saksıları çıkarım mı? Aha. Atarım oraya. Yok güzel oldu. Eline sağlık. Saksılar kolay alırız orada ama. Güzel oldu. Beş onlar da azaldı biraz. He, az daha var orada değil mi? Ha, lazım işte. Odunluk yaptı bize. Güzel olsun sağlam oldu ya. Boyamayacaksın değil mi? Boyayacaksın mı? Yok ya gerek var. Ne? Gerek yok. Canı sıkılırsa yaparsın. Rustik dursun. Oraya yağmur gelmez ki. Yok. Çürümez onu. Çürüse de ne olur? Yemeği. Çok tatlı. Şeyleri buraya astım mandaldan. Evet gördüm.
Başka bir şey atacak mı oraya? Çakayım mı? Yok yok yeter. Onun zaten. sade bir tane taktım. Mandallar asacaktık oraya da orada çirkin gözüküyordu. Orada bak güzel olmuş, saklanmış. Biraz çıkarsın da böyle temiz. Evet. Şey. Burası biraz çıkarsın. İçer verandadaki şeyleri koyacağız. Ama açta var. Vallahi bilmiyorum, açsa da biraz ısınsak soğuktan hasta oluyoruz. Yani 20'sinde falan gelir herhalde şöyle. Ha. Bahçe grubu. Başlamışlar yapmaya, haber geldi mi? Ha, başlamışlar mı? Bana sipariş de yapalım. Siparişe göre. Siparişe göre. Kestane değil mi? Ancak burada kestane gider zaten. Kestane ağacından da hiç örnek de görmedim ki, kalın mı ince mi? Bakalım gelsin görsün. Bir de ucuz da değil yani. O soğanları yapacaktım ben. Temizleyeceğim güya. Köşede alayım şeye koyayım. Tamam. Ben şimdi dışarıdan girişe koyayım. Ayaklarımız çamurlu geliyorsa vururuz ona. Evet tabii. Paspas zaten atılacak. Paspası açıyorum şunu. Çöp de var, çöpü de atayım. Evet. Bura tamam mı? Yapacak bir şey yok. Tamam güzel oldu, yeter. Bu sene bu kadar. Hiç zannetmiyorum İlker Usta. Benim İlker'im her şeyi yapar. Kayınpeder de öyleydi. Yani işte burası vardı ben Arkasına da asma kat da yaparsın arka tarafa ha. Asma kat da. Gel bak. Asma kat. Asıyor yine gel. Doğru diyorsun. Asma kat da yaparsın sen. Bak sıranın altına bir şey yapabilirim. Bura görünmüyor, bir raf yapabilirim buraya bak. Evet. Değil mi? Evet. Asma kat. Evet, 5-10'ların var nasıl olsa. Ama şeyleri koymak için ya. Neleri? Malzeme koymak için. Evet. Onlar kimse görmüyor ki. Şuradan bir tane oraya doğru. Şu alttan 2 tane 5'i. Evet güzel fikir. Beğendim. Ya ben yap demedim ben. İyi ama da oraya da yapayım o zaman. Oraya bir şey koyarım. Şu şeyi takacaksın. Yaparım onu ya. Sulama yaptım. Baksana bunlar nasıl güzel oldular maşallah. Yağdı güzel yağdı. Evet, lahanalar dolmuştur. Vallahi öyle, buradan su öyle bir gidiyor ki sanki kanalizasyona gidiyor gibi. İnşallah koku falan gelmez. Bir şey derdi orada mı? Neyi derdi bilmiyorum işte. Ama turk etti mi? Yandık vallahi, buraya sökeceğiz. Evet. Öyle bir şey. Öyle bir su gidiyor ki oradan. Nereye gidiyor bilmiyorum. Şunlardan gitmedi Ya mi? onlar deldim olmadı işte. Oraya dedim büyüteyim olmadı. Oradan şuradan aşağıya bir şey deldim. Bu suyu anında çekti. Tuvaletler tıkanırsa kesin burada. Gerçi şurayı falan derdim biliyor musun? Hani eğer deldiyse. Tuvaletler nereden gidiyor? Tuvalet normalde şöyle. Arkadaşlar böyle yürüyüşe çıktım. Arkadaşın evine gittim. Biraz orada oturdum. Bir kahve içtik. Şimdi de evime gidiyorum. Akşam sefası yapıyorum. Böyle güzelce. Akşam da güzel oluyormuş. Her taraf inşaat dedim ya, her taraf inşaat. Böyle. Bu da bizim Hollandalı komşumuz. Bu çiçekler büyümüş mü burada? Çiçek açmışlar.
Ay Nurcan'ım iyi. Prensesini al da gel Aynur. Canım. Benim eşim nereye gidiyor? Eşim bir yere gidiyor. Eşim bir... Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Bakayım eşim nereye gidiyor? Çocuklar haftaya gidiyorum. Tamam. Yerine. Tschüss. Köpek var orada, korkuyoruz gitmeye. Arabadan gitmek zorunda kalıyoruz. İyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evime geldim. Oh. Nereden seyrediyorsun selam olsun. Bütün her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.